el ak kmal ungil, bel ak kmal klebo. Kmal uaisei, sola e kmal klebokel a ungil tutau el mer kid el rokui, sola tia el morrenges er ngii a Super Station WWFM, me a dirrek el MBTV. E sola e kmal klebokel a ungil tutau el mer kid el rokui, e bo domuchel er a program er kid er a ngerengel a cheluu, el chelecha el sils, e ng ongeim el ureor. Uaisei, le euid el kebesengil a ongeai el buil. A dal uaisei kid e sola e kabo e ngerengel a cheluu, ng ua ngera a eanged er tia el bitang. Ni hao, ni hao me kom ua ngerang a rechad er a Belau el rokui. Ng ua ngera a eanged er kemam er chelechang a kmal ungil. Me ng ua ngera dosisechakl er kau er a tekoi er a Sina me kau tia el kuk mla mo metebet a tekoi er a Sina, e. E ngerengel a cheluu. El chelecha el sils e solang e ki mo, oikang, a ki mo fix er sel radio er kemiu a rechad er a Babeldaob el 88.5, tia el mlo merek el sesei el eolt me aika tia el melii me ng mlo diak a dengki el mo ngmasech el mo er ngii me a ngak tia el mla send er a rechad el mo mong, e ngak a dirrek el mong el mo omes e mo check er ngii, e dirrek el mla mo ngar er a ta el rak me a derengel. Oh. Diak kim check er ngii el kuk mla di mechesang. Okay. Me ak mo check er ngii me a sometimes this afternoon by 12 e ngii a mla mo merael. Or before that. Okay. Le kmo me ak kudmeklii el mo ungil, me ng mo miu el ngar er a bab me a oldaob el orrenges er ngii el diak a problem. Okay? Okay. Tia kid a, el uaisei kid e. E kmal ungil tutau el mo er a rechad er a Belau el rokui. Ai. E bo domuchel er a program er kid, e mla ausus me di bo domuchel. Okay. Me ng, el debo er ngii er chelechang, a debo el mo ngar er a educational program, a sel Senate Bill number 8-32, tiang a mle introduce er a February 12 er a 2009. Oi. A mle author er ngii a President er a Republic, a Johnson Toribiong, tiang a National Capitol Complex, a Tax Free Zone Act. Tiang a mle ngar er a kot el omenguiu er a February 13 er a 2009, e tiang a ngar er a committee er a Ways and Means and Financial Matters, el chairman er ngii a chetengakl el Senator Mark Rudimch. Dirrek el sel domekedong el kmo Senate Bill number 8-31, February 12, 2009, e te mle introduce er ngii. A mle introduce er tiang a chetengakl el Senator Reynold Oilouch. E a title er ngii a uasei Jury Trial Act. Tiang a mle ngar er a kot el omenguiu er a February 13 er a 2009. E ngar er a committee er a chetengakl, ngar er a committee er a JCA, el chairman er ngii a chetengakl el Joel Toribiong. Ak di ua lan el mo er sei kid el senator me kuk bo mdu sesei el kirel a. Okay, okay, sel ikar a, sel el uaseng jury. Oh. Sel ikar a jury, le ng sel mle ikar er ngii a kid el Arnold, e? Okay, sorry. Ak menguiu a email, e merekong e orrenges er kau me dirrek. Oi. Ia, sel ikar a jury, brother, se aike el initiative el ngar er ngii a se er a debo sengkio, tia el mlo merek el sengkio, e sei kid a chimo er a milengai. Sei kid a chimo er aike kid el mle lluich me a derengel, aike mle telang, aike mle 22. E mle 22, e solang e ng locha di mle telang, locha mle di mle ker a adoption, sei kid me a lmuut el chimong. Aike kid a milengai. Me ng kired el mo er ngii a jury er Belau. E a jury kid a medengei el uasei ng group of people el mo dengchokl el orrenges er a, e ngar er a trial el orrenges er se tirke kid a mo make a decision e ng diak el judge. A judge a locha di mo kora umpire, tirke kid a mo uasei guilty or not guilty er aike kid el ngar er a $12,000 or more el case me a lechub e ng ikel uasei ng serious crime. Me mo er ngii a choice er a rechad er Belau el uasei ng soal a trial by jury a lechub e ng trial by judge. Okay. Me ng ungil tekoi. A rechad er Belau me decide, to me, it's gonna be expensive, a beluad el kmal kekerei, kede di kaodengei kau chad, e kau sechelei, me ng diak kudengei el uasei kede mo mekerang a handle er sei. Oi, ng di kede kuk tilbir el uaisei, me ng mocha uaisei, me ng ngikang, kemam tia el mirruul er a budget e sola e dirrek el kede mo merek a udoud el mo fund er sei kid el ngar er a llach. Oi, me ng ta er a omengitel a udoud e kmal mo expensive. Ng di ka mei me de semii el di ua tia el casino. Kede di mo mekngit, mekngit, ng di kid a di ngar er a cheroid e olab ochur el klaudechelakl e merekong e se ng mekngit. Ng di ka mei e de bo desiseb er ngii el uasei ng ungil, e a lsekum ng diak lungil, e sel kuk lluut el mo er ngii a Constitutional Convention, e ng sebeched el lmuut el rullii el mo ngar er a ta er a ikel initiative e merekong e otobedii. El di ua tia el uasei three terms and you're out. Ngiluu el loiang e merekong e lmuut el otobedii. Me ng aike kid er chelechang a bebil er a llach el domes, e solang e kede meruul el kid a kmal dirk beches el beluu e ngerngel el chelechang. Me ng kede dirkak de sal kmal mo experience er a betok el omerellel a llach me a teletelel a orretel a kabelment er kid, me kede dirk ngar er a omelasem. Kede dirk ngar er a omelasem el uasei aikang uai a klungel a beluad. A Merikel a oureor el ng, we're talking about millions of people, me sebeched el di uasei te techang, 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 you have a jury duty, me ng kirem el mong e obong e ng diak a mechedal ngka el chad me a lechub e ng diak a mkaodengei. Me ng ungil el oureor. Ng di kid a kmal mekekerei el iungs, ng diak kudengei el uasei tiang mo effective, e a lsekum ng diak e ng sebeched el ngubetii e ng ulechoitii. Okay, e sel chimo ng ngerang? Tia kid el tax free zone er a Tax ngerang? Tax ngerang? Aika el capital. National, no, complex, special. Kuk nang ulmeerei. Tia kid. National complex? Oi, tia kid el tax free zone er a capital. Tax, o, kede di mesa tax free zone er a Melekeok. Oi, tia kid, oi. Tilecha er chelechang, tilecha kuldubech er ngii el idea. To develop er a Babeldaob e rullii el mo, o dirrek el a rechad el mei el mo invest er a Babeldaob a dirrek el sorir a seked me a delengchokl er a Oreor a mla mo sebeched el omes el se ng merek a compact road. Tilecha el uldasu, tilecha el uldesuel a President Toribiong. E a kuldubech tilecha el uldasu. Why nation building el diak el cost you any money. Kede ngubetii sei kid el uase tax free zone, e tir a mekerokl el mei el overnight e sebechir el mekedecherur a, I mean, develop er tilecha el beluu. Me ng sel aki ousession er se er a, oi ngerang, se er a mle Wednesday me a Thursday morning. E aki tuobed el merikl e kora chedecheduch er a delongelam el uase tiang diak el sal kmal lonely place. Sel dechor er a capital el omes el Oreom el mle liuekl, diak a ngera el mesa, diak a kora blai me a ngera el mues. E ng kora mo mekngit a rengud el uase tia el capital er kid a cheloit er a belngel Oreom. Me kede mekerang, kid a president el uasei me de bo el tax exempt, de exempt er a tax er tir te report. A omerellel a llach a se kede mo, te mo report a tax er tir for how many, for the duration, a lsekum ng tax free zone, e te di melemolem el ikang. El report a tax er tir, me kede omes el uasei te mla er ker, e mera el bedul ker, e chelecha te ngar er ker. Me ng sei kid er chelechang a derellii, di ua a beluu er a ua Shanghai, me a ko sei kid a Korea el ngar er ngii se de la se ngerang Bay Area tax free zone er a Korea. El dirrek el di mle overnight e te develop er ngii, el domes er ngii er chelechang a betok el business centers, me a lechub e ng corporations a mla move in, el remuul a obis er tir el business er a chelsel sei kid el area. Me ng ungil el uldasu e a kuldubech er ngii, e a omengetmeklel tia el llach a dirrek el sebeched el mereched el ng diak tirke el uasei ng tax free zone me te ngar sei, ng di tirka el chad a mo mengang e omechar e kiei er a Belau el mo, te mo er a restaurant e omechar a cheluch me a ngerang, me ng indirectly we all benefit from this. Me ng alta te tax er chelechang a exempt from tax, e ng di ikel rokui el services el lousbech el ua omesil el keseloked me a employment me a ngerang me a ngerang, a ika kid el business el mo er a chelsel sei kid el tax free zone a mo ousbech. Me ng ungil tekoi, me ng diak a tekoi el diak a kngtil, ng di domes er a klungiolel e ng klou er a kngtil. Me kede me medengei er ngii, e de kedmeklii, domes er ngii, le ngak a kuk mle uldesuek a sei, mrellii Babeldaob el rokir el mo tax free zone. Ng di ak agree with President a sei, me de started with a small scale. O, kuk di rullii sei kid el designated area, e de sei a Melekeok sel me a orir a, me a vicinity er a capital, e domes er ngii. Me a ungil e bo dolemolem. Oi, me a ungil e bo dolemolem. Me ngii a ungil do develop er tia el capital el mo betok a ngerang me a ngerang el meliuekl er ngii me diak de ngar sei e derurt el mei er a Oreor me melai a ngerang me a ngerang. Le ng kuk mo sebeched el se kede ngar er a Babeldaob me ng dolai er ngii er a Babeldaob. E le ngak sel ki bo moilir a Babeldaob, E merekong e ng diak ki mo mechar a ngerang er tiang. Aki di mo er a Dirru store, me aki mechar a charcoal, el mechar a hot dogs, mechar a malk, el mad el malk. O, e ak mo er a rechedal el uase ng diak domechar a Oreor e ng kmal mla mo heavy Oreor. Kuk te bo er a Babeldaob me dongoit a ududed er a ikel business el ngar er a Babeldaob el kloklir a chad er a Belau. Me ng spread a ikal, de spread er tia el klungiaol me a dirrek el tekoi er a ika kid el business me a ngera el mo bedul Babeldaob. Ng diak di lokodechor a ika stoang er tir e kid e domechar a Oreor e debongel e ng ngak a sel Dirru store a kuk bai beot a cheral er ngii er a betok el stoang el ngar er sel beluu er Oreor e cheroid. Oi. Me ng kede kora encourage er a rechad el uasei kid el ngar er a Oreor er a capital, me dousbech a ikal business el ngar er a chelsel a Melekeok me ng Ngchesar el ngar er a tkul a rael er chelecha el dorael el mo, kid mo imiu er ngii el mo er a capital. E sola ngar er a chad er a makit, olab a makit er tir el mong me ng ungil el uldasu me mo melemolem el uaisei kid el kaketkakl e solang e kebechar er a delongeled, e me ng sebechel a ikal business er kid a rechad er a Belau el lmuut el merael el mo ungil. Me lak di dengibes er a ngar er eou el char er a ikal Bangladesh store, e di tir a chad er a Belau le ng sei kid a kulekoi er ngii el uasei a lebo er ngii a chelsengum e te chad er a Belau e kong, ng diak el chad er a Bangladesh. Okay, me a tax sei er a 5, 10 cents, ng di ngike el chad er a Belau er chelecha el diak bo er a stoang er ngii, ngike sel bo er ngii a chelsengum e ng ko rescue er kau. Okay? Okay, me a dalo se solang e bo dolemolem. Okay, me di bo debeketeklii, me tia el kekedeb el educational program el mulerrenges er ngii a sponsored by President er a Senate, Senator Mlik Tmetuchl, el obengkel a WFM 89.5 me a Lekomi in stereo, me a dirrek el MBTV channel 26 er a bek el tutau. Kom kmal mesaul er a temiu, sei kid sel kekedeb el educational program el mulerrenges er ngii, e ngak a kuk mo er sel ta er a tetengil a tia el show er kid. Tia kid a kot el ikang, a diak a temed el mesaod a news me a ngerang. Ia, e ngerang. Betok a kmal betok a question. Oi, ngar er ngii a question. O. Ngar er ngii a news ngar er a ta er a 10 me a ta er a 5. O, ng diak el chad a job. Kede di mo mekekedeb a omesoded e ng ia tmuu el rokui. Tia kid a kot, o. Ngar er ngii a okedong el mle er a kesus. Mle er a kesus er a 1 o'clock. Okay. O, tirka, tia unknown el call. Tia mla er a San Diego, California. Okay. O, el mo okedong el mei el kora di kmo se kam. El bo er ngii a techall e mo kora di kora er a senator er a tutau. El kmo sei a tirke kid a rechad el ngar er a Merikel a leko ng diak el sebechir el rongesii a, diak el rongesii tia el show er a bek el tutau. Diak el rongesii er a internet. E brother, kora mla explain er ngii er a kora kau. O. Me ko ba answer e merekong e ba lomeskak. O, o. O. Msodii el mo er tir. Okay, okay. El uasei, se er a, ak se er a kbo er a Bolabei. O. E ak ngar er a Bolabei e ng me babier er tirke el dul a se te host er tia el streaming. O. El mle increase er a price tiang el 100%. O. A lsekum ng mle $2,000 e mo $4,000. O. Me a le increase er ngii a rechad er a Belau el di ngar er a Merikel me ker, me ker orrenges er ngii. Okay, okay. E ngar er ngii sel bo er sel palauradio.com el website er ngak, ng uase, "Please make donation in order to keep radio station on the air." Not single one of them a mla, Oh. a loia 1 penny. Okay. Oi, tirka omdasu se tia di ta a dorrenges er ngii. E se er a ungil a keizai. Oi. E ng mle sebechek el afford er ngii a cheral a mle affordable. Ng di mle increase a fee er tia el klalo el 100% e tir el lak el donate me kom mla sei. Omko kom donate e solang e oker a ilechang e ng fine. Me ak mla msodii el mo er tir sel longedecheduch, ng se kemiu a diak mdonate, e tiang a mle increase el 100% a fee er ngii el klalo. Me ak mle stop er ngii le ng diak a sebechek el afford er ngii until such time el debetik er a another host el lorael a economy el mo ungil, bo lsebecham el make a enough money to pay for it. Me mdu er tir el uase tia kid a chimo er a mle sebechemam el afford er ngii me a uchul me a irrael, e ng diak. Oh. Me a the only thing, a lsekum sebechiu el nguu a $5 el mo mechar a kid el Budweiser, me a lechub e ng ngerang, mo mechar a biang. E tia om send er a $5, kemiu el rokui el orrenges, om send er a $5 el mei, ng kmal make a difference. Oi, me mdu er tir el uase, e re kuk molengull el telkib, e solang a lsekum ng diak a sebechiu el afford a $5 and $2, whatever, you know. E ng kom remain el, le ng mla mo diak a sebecham el afford er ngii e te mle increase a fee er tia el klalo el kmal mo expensive. Okay. Me ng tia el osiik er a beches el mo host er tia el radio station el mo sebechel el lmuut el tuobed el mo er a ikrel Belau. Okay, okay. Alii, ko bo answer me ng diak de lmuut el oker. Okay, diak, soam el oker. Se ng kuk di mlo er a Guam a lechub e tia el mo. Tia el rokir, ng diak el tuobed er a Belau er chelechang. Okay. Oi. Oloisei. O, le te mla mo smau el di orrenges el di free, at least a donation er a $1 or $2, eh, brother, what's that? It's not gonna hurt you. Oi, di tirka di meduch el nguu el mong orrenges e omdasu el se tia kmal di tada. Kululuuch er a otemeringel a cheral. Okay? Okay. Tia kid er a chimo el ikau. Odong el mlei, a ulerrenges a session, me a ial betok el omesaod a tokuni kemiu a remengai er a bab el chad, e ng mlo rongesii sel ududir a rengar er a bab el chad, el ko kom mlo kongei er ngii. Me ngka el ulemekedong el mei a kmo uasei, ng kora omekikiterreng el kmo uasei, tirka el mengai er a bab el chad a mla mo karuruul, e olengasech a ududir, e kemam el kuk ngar er eou el chad a kora diak a klisicham el mekerang me aki locha kora di lmuk, e ngke kid er a ki bo mosiik a techall, e kora diak a techall el mei, tir a bai kora mla mo karuruul, e olengasech a ududir, me ngera kuk kora omesodem el kirel sei. Kom uasei, kau a dirrengesii a telkib er se dimlak mengesii el mo ungil. Oi. A problem er kemiu sel morrenges aika el session, e kom di remenges aike el somiu el orrenges, e moit aike el ngii a make a difference. Kemam a dimlak ki mo ngesechekl a ududir a rechad er a rechedal a president me a ministers. A president a mesuk a osisiu el udoud ngii me ngak. E a di sel a urerel a president a 10 times more than me. Ng le ulekoi er ngii. A ududel a vice president a lmuut el ngar er eou er a senators. E a berraod el chelungel er ngii a kmal diak el fair. Me ngak a ulemtok er a uasei, tiang a mle kirel mekedmokl er se er a November, I mean, se er a January er a 2007. Er sei kid el taem er a ki mo saod er a mo beches el ududir a rechad er a Olbiil er a Kelulau. Me a uchul me ng mlo okeim el telael, se er a ngar er a mong e brother, kemiu a dimlak, kom kmal mo ungil el orrenges. A rechad er a Olbiil er a Kelulau er sel taem er chelechang, a uchei er kemam, tirke a mlesuk er a lmuut el kmal klou el udoud. Le kemiu a dimlak momes er sel official expense. Me ng sel ududel a chad er sei kid el taem el $30,000 plus er a $1,000 a month el official expense, me a lmuut el bebil. Me a dodak aike ng dimlak el siseb er tia el uase basic pay, me ng diak mesang. Ng di chelecha el taem e te ngilai aike kid el rokui el odektak e merekong e tia mle kirel sel odektak e mo ngar er a $54,000 a year. Ng di te mle compromise el uase mnguu el me 50. Me a uchul e ng 50. Ng di kemiu a dimlak el tax er sel official expense. Sel di melemalt el $1,000 a month el mo er a senator. El dimlak lodimukl er a pay er ngii. Ng di ki ngiluu el odekiar er tia el pay er ngii, e merekong bai, e lak kede lose, aki lose a udoud el te tax er ngii. E a ngar er a mong e ng dimlak el tax er ngii. Me kemiu a omes a se $50,000 e ng di ak mla mo er kemiu. Sel bo lemerek a rak e ng 37,000. A urrest er ngii a di lmuut el mo er a kabelment. Me ng di kid a dodengei el uase kede mo ngerang er kemiu e ngerngel. E a ududel a president er chelechang, ngak a ulemtok er sel ko se ng diak el taem el dolengesechekl a ududel me a lechub e ng ngii di el beches el omengoit el udoud a diak el taem el ng diak a udoud. Me tia kid a tekoi, kom kmal mo ungil el orrenges me ng diak di el cheleuid a bdelmiu er a bek el sils. Kom medengelii el tekoi a kmo sei, authorize, kongei, appropriation, otebedii sel udoud el mong. Me kemam a mle authorize el uase a president a mo er tia kid a ududel, ng di ng diak a appropriation le ng diak a udoud. Ke mo er ngike el chad el uaisei, se bo mluut el kmal mo ungil, e bo mnguu a copy er sel bill el nguu el mei e momes er ngii er a uchei er a omotobed a uldesuem el delal a delngereng el tekoi. Aki kongei el uase a president a kirel ngmasech a ududel ngii me a rechedal. Okay? Aki kongei. Me chelechang a llach a mo mekedmokl el uasei, oi, ng sebechir el mo ua tia ududir. Ng di omomes, ng di appropriation a diak. E a language er sei a mle uasei, el di merekmo el bo er ngii a udoud el mo sebechel el mo, bo de appropriate el mo mdoud er tir. Ng di techang, oba sel klisiich er a appropriation. Ng kemam el ngar er a Olbiil er a Kelulau. Me tia di de kilengei er ngii el tekoi, ng di ng diak a udoud, me ng diak el udoud el di uaisei el GAO lawyer. Ng ngar er a llach el kiram el oba, ng di ng diak a chad el mo er sel ureor, le ng diak a udoud el ngar er a chelsel. Me ke mo er ngii el uase ke kmal, ngak a uchul a kilengei, se ngak a mle soak el vote el no er sel budget. Me ngak a blo el uasei, me bo vote el yes e tia el budget a diak a sebechel el uaisei. El mo, e a Senator Baules a uasei, okay, tia kid a uldasu. Me de authorize, e ng di diak a appropriation. Sei kid e ngak a kilengei. Oh. Kom mla mo medengelii a authorize me a appropriation, e? Te blo el tekoi, a chimong a kongei el uasei ng sebechel el mo uaisei, e ng di sel ongeru el uasei, appropriation, sel uasei tia kid a udoud el tela el mo omdoud er tir, se zero, zero balance. Me a lsekum a year 2012 e ng mo er ngii a udoud el sebeched el afford el ongasech a ududir, e ng ngasech a ududir. E ng di omomes er sei, ng dirrek el ngar er ngii a omesodel a sei. El bo ltobed a resolution el mo olengit er a president me lekedmeklii a chelechad el mo suubii a ududel a kabelment el uasei ng kmal ungil a dongasechekl a ududir a rechad el ngar er a kabelment er a tela. E sei kid sel mekedmokl e le mei, e aki kuk mo rullii a bill el uasei a ududir a rechad er a kabelment a rokui a mo tia kid a teletelel. Authorize. E ng di ng diak a udoud, me ng diak a appropriate, me ng di mo er sel uasei kede kongei, e ng di sel bo er ngii a udoud, e merekong e mo start el udoud. Kom mla mo medengei? O, me sel mrichir e ng mo across the board. Sel, ng diak el sebechek el mo ngerang, sel derchir a lta ng di tirke el ngar er eou a ududir a ngmasech. Ng diak kudengei el sei kid el omesuub a bo longedmokl er ngii. Oi. Me ng diak el across the board, kede mo udoud er ker el across the board. Okay. Oi. Me bititir sei kid el resolution el mo tuobed el olengit er a president el uasei, mrellii a omesubel tiang, me ng sebechir el me tuobed el professionals er a ua ikakid el ureor a mle uasei, okay, tirke el ngar er a telang el mo er a tela a ududir a ngmasech er a telang. Me a telang el mo er a telang a ngmasech er a telang. E kemiu el chad er a Olbiil er a Kelulau a diak lengasech a ududiu le ng ungil. President, kemiu tia el mla mo authorize el mo ududir a mo er a telang me ng diak. Kemiu el judge me ng diak. Ng di tirke el ngar er a ngera me a ngera el ureor, tela ududir, tirke kid a ngmasech er a tela el basent. Sei me aike el lechub e ng across the board, aike bo longedmokl el sei kid el chad el bo lerellii a president. A dang. Okay, sel obengkel tia kid el ker. Sel obengkel tia kid el ker a kuk uasei, el kom mla mo karuruul e ongasech a ududiu, e a minimum wage a diak, a kuk bo msodii a minimum wage. Ng diak a minimum wage a diak. Ng diak. Tobedii a lechub e ng ungil a debo er tir el chais el. A rechad a minimum wage, tirke el sorir a minimum wage a sel bo lebetok a ududir a rechad er a Belau me bo lungil a stoang er kemam el merael. Oh. E diak. Oi, becherei a minimum wage a lak el sel ta er a uldasu a sei, ng di mo er a rechad er a Belau me merekong, ng di tia mo er a rechad el rokui. Oi. Me ng tia el minimum wage a di ungil er a remekesai sel kumes er ngii. Dirkak a rechad, tia kid a Guam me a Ruasaibar el chad el mla aika er ngii el 7.25 and 7.50. Oh. Me chelechang di kuru a rokui el tekoi. Me becherei a economy me le dictate er a minimum wage. For now. Ng diak kuldubech er ngii, and I don't think I will for a long time. Okay? Tia kid a chimo el ikang. Oi. E chelechang a bdelelii tia kid el mo uaisei, e becheik el klalo el ngar er a stoang el mekngit er a bedengiu, e bo mconcentrate omengal kal er a sers. A rrang a tia el milengai, aika kid el etuu me aika kid el klengos el melemall er a tutau. Oi. Kmal kiriu el lak mo er a beras me aika kid el rua consumer er a stoang. Tia. Bai derellii el mo uaisei kid me lmusul kmal mo meringel a cheral aika el beras me a rua a kerbou me a ngerang me bo lsebechiu el mo mengakliu, e kemiu tia el chur kid di socherang a di mla mo diak mngar er a sers e di oldak aika el stoang er a rua California. Oh. Oi. Okay. Oi. Tia kid a chimo el ikang. Odong mlei. Uasei ka di mo tobedii tiang, e denguu a uldesuel a senator el kirel. Uasei ngka el, a leko tirka el chad er a board er a FIB. A leko te, a leko ngera me a ngka kid el Mister Ha, a ngar er ngii a court case er ngii, el kirel a locha tia kid el wholesale me a retail store el ngii a ngar er ngii er chelechang, e se doltirakl er ngii e ng kmal di kirel di chad er a Belau, me chelechang ngar er a court case, e ngera me aika kid el FIB, e bo de kongei er sei kid el license er ngka el chad. A le ikel ikau ngar er a mlai, ole. Ak mla smodii a ngerchelechang me a lluut el kol e kong tia kid el ikel a Mister Hai, lak mluut el mesaod er ngii. Okay. Ak mla smodii e te dirrek el di melekoi er ngii. Se er a temel a Etpison, e solang e ng mle allow er ngii el mo soiseb er aika kid el business. Okay? Me se er a lebo er ngii a llach, E a Mister Ha already ngar tia el business, e sel kmal mekngit er ngii a uasei. E merekong e option to renew. E option to renew a kirel, a sebechel 500 years e ngerngel el chelechang. Me ngka kid a mle send er a babier el mer ngak el uase tia kid a babier a kumdasu e ng mle tang. Ng ngar er ngii a kumdasu Santos Olikong. Oi. Samuel Kedmokl er a temel a Etpison el milsa ngka el chad a exclusive. Me a uchul, sel nguu sel babier el mei, a rechad er a FIB a diak a choice er tir, le ng tia kid el llechukl er a babier el uase ng option to renew. Me se er a dirkak bo lemekul e ng mlo soiseb er a chelsel, e ng mo er ngii a llach, me ngka kid er a lobusiness el mei er chelechang, me ng diak kudengei el uase kom, kede mekerang e dosaod er ngii el eko er kemiu. O, el sel lolekoi er ngii a caller a kmo sei, ng ngar er ngii a court case er ngii, e tir a mo oltobed er a permit er ngii, me a lechub e ng license er ngii. Brad, kom mo mellomes a rengmiu er ngii el chelechang. A court case a diak el dula se ng diak el sebechem. Ng melemolem, le court case a dirkak el bo lemerek el uase ke guilty me a lechub e ng diak mguilty. Ng dirk pending. Me sel letobed a judgment er a court el uase ng diak el sebechem el ngar er aika el business, a oingerang e ke close, e ng mo close. Tia rengum e ke di mo tutakl e merekong e ng close a business, ng diak, ng melemolem el until proven guilty e merekong e ng mo close. A dang. Okay. Tia kid a chimo el ikang. Bal mei. Dirrek el okedong el mlei. Oi. A dirrek el sorir el mo medengelii tiang, e te kmo sei ngii el kid a medengei el te ngar er a bab el chad er chelecha el taem. Me ak ngar er eou el chad, me ak ngar er eou el chad, me ak dirrek el mle medengei. Me ng oker el uasei. Tia el daiuo, se er a lengar er a Belau el oureor, e mlo er ngii a derengel a baras el medechel. Oi. E ngar er ngii a bebil er a state, el ikei kid el ua baras a ngar er ngii. Oi. Me ng oker el uasei. Aikei kid el derengel a baras el mlo medechel el kloklel ta er chelechang aikei. Ng ulterau. Aikei sebeched el ousbech. Ng diak. Aike el kloklel a daiuo me ng ulterau el mo Surangel. O, mo Surangel. Oi, e ng ua bo el derengel el klokliu me kom ousbech, e a sebechel e bo momechar, a somiu el omechar e bo tia blak construction, me tirke kid a PTC me aikang. Me a ldi somiu, aike el klokliu er a rechad me te ulterau el mo er a rechad me tirke el chad el melai tirke el ouklalo. Kom mo melai el klokliu? Baka. Olek aika el mentality er kid a rechad er a Belau, olek a meral, e? O. Ng diak a uchul me ng tirkang, diak lodengei. O, ng diak lodengei sel a rirurt a diak lodengei a uchul. E ng business er tir el mo medengei, a lak el kloklem, e lak mo oker e ng diak el kloklem. O. Ng ngar er ngii a agreement, a teiu se a bo lemerek, e ng ulterau a betok el kloklel a rua torak el mlo er a bebil. Ngera me ng diak mcomplain el uase, ei, e sel PTC ngera me ng mla er a deiu. Kom mla di kmedu kom mo, tul mechar. E aika mlo through, me ng mera el announcement, me te, a rechad a mlo bid, e mechar. Oi, me a lii a ng diak di mo er a mo mesebel a baras er aike el kloklel a rechad me ng diak, oi, mengit a obong el dul, el otuteklau. Okay. Okay? El a te mla mo medengei. Te mla mo medengei el kmo aike el sebeched el di mera el mo mai. E te mla mo omdasu el kmo ng klalo er a government a lechub. Ng kloklel, ngak a medengei el uase a Surangel and Sons a mle aika kid el lousbech el meruul a project er a chelsel Belau. E tiang a construction company, me a lmuut el bebil er a construction company, el ulemechar a klalo er a deiu. Oi. Me lak bo molai a baras e ng diak modengei a ngar er ngii a bebil el ngilai el mesterir a rechad el ouchut me aika el chutem, me a lechub e ng mlo er a state. Ng di ng diak a baras el ngar sel dua se ng di chiloit el diak el kloklel tang. Okay. Okay? A ngike el kolel el ulemekedong el mei a kmo uasei, a lsekum ng onger er ngii el ngar sel lodengelii, e ke kmo er ngii kmo sei kid se klungiolel a omechar er tir el chais. Oi. Okay, tia kid a chimo el ikang. Okedong el mlei. Oi. A dirrek el kora olengit el kmo ng kirel ungil el meruul a llach el tirke el oungerachel el approve a kora ua permit, lak el conduct a official meeting er tir el obengterir a rechad er a ngodech el beluu el tokuni tirke el kora ngar er ngii a tia interest er tir el kirel a ua siobai. Lak el conduct a meeting er tir, e aike kid el kora ua restaurant, le ng mo uchul e ng soal mo mera el bribery er a chelsel e te mo kesusei e te mo lekongei a aika kid el ua permit er a rechad. Sel lolekoi er ngii er chelechang a ua du, Aike el ua FIB, me a ua ngerang klel, ua FIB me a ua labor, me aike el ua kmeed el osisiu el ureor el kora ua el approve a license me a permit me a rokui el tekoi me kora ng kora uldesuem el kirel sel. El meruul a. Lolengit er a uldasu el kmo se kele ungil el meruul a llach. Me tirka kid el ngar er aika el obis, lak loruul a, lak el conduct a meeting er tir el obengterir a rechad er a ngodech el beluu er aika el blil a omeluchel. Ng diak. Diak, ak mla mla se tia el beluu a mla mechisiksik er a omerellel a llach e ngerengel el chelechang. O. Kemam tia el mla er sel Pacific Air, aki mla er tia el mechut el Olbiil er a Kelulau. E aki mla er sei e mellim aika kid el Tabecheding Water. O. E? O. E merekong. Me aike el dula se ua se de bo er ngii a meeting er a Penthouse, for example, e? E a Penthouse er chelechang a bo ungil a conference room er ngii, ngar er ngii a restaurant er a chelsel, me a ilumel, me a ngerang. Me ng sebeched el omengur e oumeeting. Oi. Me ngak a diak kisa any problem el ua sel bo er a lsekum ng sorir el ousbech aika el conference room, se kora riff el ki bo er ngii, me a dirrek el chelechang ka mo mes tia kid el reception er a kebesengei er tirka el congressman el mla er a Merikel el mei a mo er ngii er a Elilai Restaurant el ngar er a Ketunt. A dang somiu a ki mengititerir el mo er tia kid el mechut el Olbiil er a Kelulau. E? Ng kora diak el make sense. Me ng dula sei, ng diak, ngak kuk uldesuek a se ng diak. A lsekum a rechad er a FIB a sei bo dmit er a ngera el basio, sel bebil e kede omart er kid me kede mo er aike kid el basio. Oi, e mengedecheduch el chelechang e ng ngar er ngii tirke el dula se street lawyers a mei er sei me te ngar sel oiseksik a meeting er a rechad. Me ngii a diak el open el mo public a lsekum kuk titir. Me a FIB er chelechang a ngar er ngii a obis er ngii sel conduct a meeting e te ngar er a obis er tir. Okay? Me a dirrek el EQPB er chelechang a dirrek el ngar er ngii a obis er tir me a rechad er a board a meeting er ngii, me ng dirkak kuesai a se public hearing el ngar er a Furusato ker, dirkak. A public hearing er chelechang a mo er a bek el chad, a mo mesin el ngar er aika el blai er a kabelment. Me ng dula se ng diak omerellel a llach, kuk mo lenguu el omerellel a llach, aikang a di common sense el sebeched el ousbech el kudmokl a tekoi e remuul a tekoi. A dang. Okay. Okay. Tia kid a lmuut el chimong. Dirrek el okedong el mlei, ak mo, kele bla bo lungil taem. Oi. El mrellii a llach. Olekoi. El mo diak a olab a mlai er a kabelment sel weekend, me a lechub el after er a ureor, ng di tirke el telutk el subed a lolab a mlai, a diak el doulel me kede di mechititerir, le ng diak el ngerang. A lekot el betok a mla moes el a rechad er a ua Olbiil er a Kelulau a lolab a mlai, me a kuk bebil er a di employee er a government, te ungil tirka kid el ngar er a, kuk di bebil er a rechad er a ua government a lolab a mlai sel weekend el ngar er a ua chelsang, me a ua kemeldiil. Te kora olengit el te kmo uasei a dousbech er a executive order e ng baralm. E kora aika kid el ngerang el ng oura el mesil. E a bai le bo lellach e ng mekall. Ng bai ungil a lemeruul a llach el mo uaisei, sei kid a kuk kongit. Tirka a bla dechedecheduch er ngii e ngerngel el lechub e omluut el ikang, e me lak de waste a temed er ngii. Ak mla smodii, e kmal lmuut el mo smodii, e solang e merekong e de lak de luut el mesaod er tia el usbechel a mlai er a kabelment. Ng ngar er ngii a kldei el nguk er a chelsel a kabelment er kid. Ng ngar er ngii a Chief Justice el oungerachel er a orretel a judiciary. Ng ngar er ngii a President Toribiong el oungerachel er a executive branch. E solang e ng ngar er ngii a House me a Senate el ngar er a chimo el Congress. E a denguu e ng obii el teblo ng ngar er ngii a President er a Senate me a Speaker er a House. E locha momes er a Senate, ngak a diak a sebechek el mesaod er a House le ng diak a ngerchelam el mesaod er tir. Te nguu a budget er tir, e tir a mo dmak e kongei er a uldasu. Me te kongei er a uldasu el uasei a rokui el chairman er chelechang a omekall a mlai er a, me te omekall. Ng diak a sebecham el mesaod er tir. E melai a chelucherir el $250 a month, te blo dmak el rokui e kongei er sei. Ng di kemam er a Senate a diak a chimo er kemam el omekall aika kid el mlai er a kabelment. Me a diak ki mo ousbech a cheluch er a kabelment el mo melechar aika el mlai el mlimam, ngau kai, ng di ngak a diak. Le ng sel knguu tia el cheluch er a kabelment el otungii er a mlik e kurael el mo er a, e kudengei el uase tia el cheluch el ngar tiang a cheluch er a kabelment, e ng mekngit er a feeling er ngak. E tia mlik me a kuba el meruul a urerek me ng chetik el locha klalo er a kabelment er a chelsel e kumekall er ngii, di ua kurechorech a klalo er a kabelment. Me ng diak. Tia a account er ngak er a cheluch me ng le kumerang el uaisei. Ng di tirke el chad er chelechang a chad er a House el omekall, e sei kuk tir a tilbir el ngar er a chelsel a budget er tir, me te tilbir el uaisei, e meruul er ngii. Me tirke ng te omekall, me kid tia el omes er tir, e melai a cheluch er tir el ngar er a account er tir, ng di ak bengera stop er tir, ngak a diak a sebechek el stop er tir. Oi, me chelecha kemam el ngar er a Senate a last seven, last el Congress me aki mle uaisei, me chelecha el Congress me aki uaisei. E melemolem el uaisei a kumdasu. Ng belkul a kmo uasei ng diak a mondai er kemiu el kirel a spending er a cheluch, o kmo me a budget er tir e kong el kmal ngar er bab a omengitel a cheluch. Ng diak le sel lemei, ng diak el dulu el uasei ng telang a ika kid el cheral a cheluch me a ngerang. Sel lemei te uasei tia a ududel a House, me tia a ududel a Senate, me a legal counsel er kemam, me a joint staff. E aki mo dmak e merekong e uasei kemiu a 13, e kemam a 16, me therefore e ke mo ngar er bab a ududam er a telang le ng a payroll. E aki omes a ikei kid e agree, e merekong e a ududam a. Okay. Oi. Ng di, ng diak sebechek el mesaod er a executive branch, for example. Uaisei. Ng ngar er ngii a kmal ungil el uchul e a president a allow er tirka el chad el omekall aika el mlai. Uaisei. E kau me ngak a diak dodengei. Uaisei. Ak mla mo investigate er a chimong e mo termokl el uasei, ngilai el chad a uchul ng omekall er tia el mlai, ngilai a on call. Me ng ngar er a blil e merekong sel dulu el uasei morael el mo er a airport el mo tekir a techang e speedo el mo melai er ngii. Me a chelecha el taem er chelecha el betok tirka kid el chad er a Congress er a Merikel el mermang, me a rebecherir me a ikang. E ng betok el mlai er a kabelment a omes el merael er a after hours e mdi derurt er a chelsel a beluu er Oreor. Ng ngar er ngii a bebil el bla longasech er aika kid el, tia el odesangel el lady e mo er a Beliliou me tia el bilas beluu er Ngeaur el mo olkerd er a Beliliou, le tirkang a mo er a Beliliou, me te mo oltak er tir me ng aike el mlai a bla el start el transport el mo. Me bai ikang, telkib el mo ngii me olemed, me solang e a kuk chad er a court er chelechang a instead er a uasei. Sel kumes er ngii a uasei, instead er a mesterir, ongasech a ududir e ng diak el sebechir. Me ng at least er chelechang a judiciary a mecherar a chimo el mlai el oltak er tirke el ngalek el chad el oureor er a court, el ngar tia el oureor el mo er a Ngerulmud me ng ta el omerael. Me a urerir a, ng di diak kisa chad er a court el omekall, unless a Chief Justice a omekall a mla er a kabelment, el diak kisa el omekall er ngii el mo er a, mo er ker. Ng di omekall er ngii to and from. Me a court a sel mechokl el kmal diak dorir ngii el aike el mla er a court a diak lorael er a after hours, e a lsekum e merael e ng ngar er ngii a ongit er a kabelment, er a executive el mo el uasei el me tela er a mlimiu me ki mo ousbech e ng ngar er ngii a okiak er kid el mei e ngesonges a mlimam, e aikei kid a omes e ng mo remurt. Me a Olbiil er a Kelulau me ng uaisei. Sel me ongit el uasei ng mo er ngii a ngerang klel a, aike el mlai er ngii el ki mo olab a executive a ngesonges, me me tela er a mlai me ng. Aki el mlimam el ngar er ngii, aki mngai el mesterir me te ousbech. Le kede kaingeseu el mo e me, le kede ngar er a chimo el government. Okay. Oi. Ng di er chelechang a abuse er a ousbechellel a mlai er a many years back compared to today, mla mo limited. Ng di diak sebeched el completely kede stop a mlai er a government el mo diak a rurt, le rechad el rua immigration, me a rechad el oureor er a rua, aika kid el sewer, me a ngerang, aike di merael er a 24 me a rebulis. Oi. E ng ngar er ngii a special assignment el mo er a rebebil er a rechad er a government, el ngar er ngii a loruul er ngii, kid a diak dodengei, kede di mesterir sel omekall el mo e mei. O, e merekong e mo start el complain. Me a kumdasu a abusive, ng ngar er ngii a rechad el style el chad el merael el meruul aika kid. Mo er a rua, aike el ngar er ngii a kemeldiil a uletel a. Aike el ngar er a kemeldiil, brother, a mlirir tirka el ngar er a house. Aike el omekall e di ua mlirir every day. Me ng a lsekum somiu el complain, e mesa el uasei ngka ng techall delegate, e merekong e after er ngii. Ng di ng diak el sebecham el mo stop er tirke, their own judge, sole judge. Okay? Me a lsekum kom omes er a delegate er kemiu el omekall a mlai er a government el mo er ker, el mo er ker. E sel lebo el temel a sengkio, me a sengkang a diak lomekerreu, me ng diak msengkio er ngii. Se kemiu a oba isei kid el oluches. Oi. Le ng, to me, ngak a chetik el omekall a mlai er a government, le ng chetik el meruul a urerel a bedengek e merekong e ngar er a mlai er a government. Me a lechub a kumekall er ngii el mo mes er a delak, ng ker e merekong a rechad el eskak e te, tia diak el ureor er a government e ngka el chad a omekall er ngii. Ng di ng diak sebechek el mesaod er a house el se kuk chimo er a blai el diak di mo saod er ngii. Me a lsekum ng somiu e tirkang a delegate er kemiu, mo ngedecheduch er tir el uase tir a moruul er ngii a diak el somam. A dang, e ng di lsekum te senators e sebechek el uasei, hey, A kuk oltoch er a ngerek er ngii. Ng di diak sebechek el oltoch er a ngerek er a rechad er a House. Ng kuk teletelir me ng kemiu a rechad er a beluu a merreder er tir, le tirka a omtechei a state er kemiu me mongedecheduch er tir. Okay? Le kmo ng mla mes a ikel mla er a kabelment el ngar er a ikal dirrek el kemeldiil me a ngar er a ikel omekall a staff me a lechub er tir. Ng diak el kemam. Okay? Okay. Okay. Tia kid a chimo el ikang. Dirrek el okedong el mlei. Tirka el ngar er a ua Babeldaob, ng ua bo lak el sebechir el ngar er a ikel ua public hearing, me ng tekoi er a di olengit, kmo uasei. Sel lomes, sel lorrenges er tirka el omtok er a casino, e te kmal mera el di rullii el mo kikiongel. Me tirka el kuk betok el oldubech el ngar er a ua Babeldaob me a ua Eouldaob. Kora di oureng, kora di oureng, e olengit er a techall. Me kmo kuk kora mo sebechem el kongei er a ta er a taem, me kuk kora di mo open er ngii el 30 minutes. E kuk menga uldesuir e ng, te dirrek el kmal sorir el kora kuk mo ocholt a ikel uldesuir el kirel tia el tekoi er a casino le te oumerang. Aki mla ngerel cheluu, tiang a doruul er ngii el mo er tia kid el uldasu. E ng diak a chimo el, diak, kede, mla mo 20 el rak. Mla mo 20 el rak. Me ng diak me bai bo er a sers e bo er a mesei. E aki mo, a uchul aki ngar er a Olbiil er a Kelulau a omtechei er kemiu le ng diak sebeched el rokui el tmuu er a Olbiil er a Kelulau. E a irechar el comment er kemiu, aki osisiu el comment er ngii me a rebebil er a rechad. Kede mla, sel ta el bo er ngii a hearing e ngika kid el osisiu el tekoi me a Biblia me a bades me a ngerang a di dorrenges er a bek el taem. E ak kmal di mle medengei a uchul, ngak a dirrek el uchul sel ikera loruul er ngii a rubak, ngera ngklel, kmo se ng diak, ngak a diak bo sel, ng betok a urerek er a Olbiil er a Kelulau e mla remenges a enough. Me ng mekerang, me kede mo er a rubak e a next e ng, kede mo aika el 10 el klechelid el ngar er a Belau e ng mo state to state, e ngera tia el tekoi a mo tekoi me a lechub e ng diak bo el tekoi. Okay. Me mdu tir a se bo mengim olemed, e kuk moruul a ngercheliu, e a lsekum ng mo tia el public hearing a mla mo er ngii er a tia kid el Ngerulmud, e mla mekurs el mei er Oreor, el 17 a kiei er Oreor. Ochoi. E a lsekum ng diak el sebechiu el mei, se diak el problem er kemam, problem er kemiu. E a lsekum ng kiei er a Ngerchelong e kmal mera el betik a rengum er tia el beluu el soam el ngar er ngii a cheldechedecham el kirel tiang, e kuk mekall el mei er a Ngerulmud. Ng di lsekum ng diak el sebechem e se dikea mekerang, me aki mo osend a mlai el eko el tak er kemiu el mei er ngii. Ng diak, tirke el sebechir a mei, me tirke el kuk diak el sebechir e te mechesang. A chelecha el tekoi el molekoi, ak kmal di osisiu ngii me a ikel lolekoi tirke el ngar tiei. Me mdu el uasei ng diak, enough is enough. Okay, me ng diak el necessary el mo open a line. Diak necessary. Okay. Diak, me ngii a diak a soak el, a uchul tekoi el teru er kang er ngii el cheluu, ka mo mes er a elii sel ngar er ngii a aika kid el talk show er a ngka el governor er a Koror State. Ochoi. Ngar er ngii a rechad el di otor a ngerir e ng diak el kired el mechititerir el mengedecheduch er a buai. Le te metitur el mengedecheduch me a uchul kar chelechang a kede meruul er tia el program. Te ngmai le aike el tekingel el ekong e ka mii e chemoit aike el ngii a diak lungil tobed el mo er a buai, e smecheklii tia el ker el mo ungil, e merekong e oker er ngii el oba omengull me a odanges me a omelengmes. Me a uchul e ng diak de cheral a tir el di call e le ngar er a mong e de cheral a rechad el call e te mo tekoi el diak el kirel uaisei. Me a lsekum somiu a public hearing e mo er a ikel olsechelel me moruul er ngii, e becherei tia el call a diak soltobed. Ngar er ngii a rechad el di sorir e ngerngel el cheluu, a ltobed a ngerir er a er, uasei, olek, olek, keringesii a ngerek e brother, keringesii a ngerek. Ng diak el sel kmal techel a tekoi a sorir, ng sel otor a ngerir el tuobed er a er. Okay. Okay? Me mdu ng diak. Okedong el mlei. Okedong el mlei, a lekong ta er tirke el mla er a bar a Maiong. Oi. Me ng di lengchokl el orrenges, ng dimlak el soal mengedecheduch, le ng kuk di soal absurd. Me ng kuk uasei, se er a ledengchokl sel orrenges, e ng mlo metik er ngii kuk uasei a rebek el chad a kmal oldubech er a casino. E ng mlo metik er tirke el omtok el kuk uasei tia kmal mekngit, di ikakid me a ikakid, el derellii e ng improvement el mer tia el bill. A lekong aikakid me a ikakid sel mekedmokl, e tia el uldasu el mo llach el kirel a casino a kmal mo ungil. Me ng kora kmal di otobedii a lekong kmal chemat er tirke kid el omtok el kora ua blo locholt a uldesuir el kuk uasei, aki omtok er tiang, ng di ikakid me a ikakid a lemekedmokl e ng kmal mo ungil tia el klalo. Ia. Mla me petition e bra. Tirka kid el osisiu el omtok, omomes er tir, tirka di mle lose aika el sengkio. Mla mo tela el rurt e diak sebechir el mas. Oi. Le ng te meses el mo er a internet me a rua Biblia ngar er a toltobed a uldesuir. Ngak a se alia private, aika el religion, aika private matters. E? Me ng, a kumdasu e ng diak el fair a oba klaumerang er kau er a Biblia er kau el oba el me, me ng a Biblia er kemiu el kmal meched e osaod er tia el tekoi. Majority er a rechad er a Belau a sorir, ka me desemei. Ak mla mo sei kid el uldasu. Me le tirke kid el omtok. Le tirke el omtok e Brad, omko te mera el meduch, e? E ngak sel, ak kmal dengchokl el omes er tir. Ngka ng diak bo lemeruul el uasei a rechad er a beluu a uletem el sengkio er kau el otebedau a mla mo diak el kirem el mengedecheduch aika el tekoi er a. Ng tirir kau. Te mo no thank you. Kau ng diak mget the message. Se omko ngak. Oi. E ak mla mo rullii a meklechek e bai mo me ak ngak me a rua, auek me a terriid aika. E te di tuobed el mei er a buai el uasei, e a ta sorir el orrenges, me ng ngar er ngii a chad a se Diaz. Ngke ng diak bla bo lodengei el uasei a uchul a kiurrebetir a sengkio a mla mo diak el somam a losaod aika. Le te meduch el osiik a kngtil a tekoi, e diak a ngodech el klungiaol. Lotobed. Tia chetik a tekoi. Oi. Ngak sel chetik a se, ng chetik le tia kid a uchul, e tia soak. Oi, le ng tia kid a uchul, e merekong di, sekum tia kid el chetik a, sekum e merullii el mo ngerang, e solang e ng mo soak. Me ngak a sengkio el kmal independent a mind er ngak. Me ng tirke el mlo er sei, ngak a betok er kemam a senators a dimlak a soam el mo er sei. Le ng mo ksei. Aki mla rullii tia el Oreor el uasei me rokui, rubekul Belau, rokui el klechelid. Di mle 25 a show up. E mera a meruul a public hearing er kemiu. Tia el chad have nothing to do with sengkio er ngak. Ak mle sengkio el yes. E kom mengedecheduch el mo er sel somiu, di ngak a di sengkio el yes. Ng mo diak mconvince er ngak le kmal remenges a enough. Le ngerang, a debo er a Ngerchelong a Diaz a kasino me er a oingerang. Oi, Ngeremlengui, oi, me a Ngeaur. E kau tia el nguu a sengkio 42 nothing. Me aika el petition el mei a 626 me a 165 a no. Me om senator e ke mera, ke orrenges er a minority, ke orrenges er a majority. Alii, lak mobes, ngak a mle no el obengkemiu er se er a the majority. Ng di chelecha el bla lorael a beluu el mo no a minority, ng mla mo kired el orrenges er a yes. This is majority rule system el dengar er a chelsel. Me lak di mo olab a lebebil e Brad, e lak sel kumes a uchul me kmal mo kesib a renguk er tir. A tekoi er a Biblia a chedaol tekoi, me a tekoi er a ikelesia a chedaol tekoi. E? E te olab aika kid el omektakt er a rechad. You know? El mo olab a iltetir el olab a remektakt er a rechad. E a rechad a rruul, kid a chad er a Belau a medengei el uasei, sel longedecheduch a remeteet e kede mo mengchii a luk. Me ng mekerang? Ng fair a omolab a ltetiu el olab el omektakt er a rechad el uasei, a lak mo kerang, mo kerang. No, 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 no. Te ngar er a issue, casino, a majority er a rechad er a Belau sel kumes e kurrenges, ngak tia el mo lmuut er a chelsel me ak dirk oker. Ngera soam, ngera uldesuem er a casino? Diaz, merekong, becherei mlo rael el kmal meketeketang. Aki mngar tia el Ngiwal e ngerngel el chelung, aki ngar tilechang e tirke el delegates el ngar sei a, me a se, tirka el governor, sei a Diaz, tia el casino, a casino, o. E kumes tirke el bebil er kemam el mle chad er a no, a te di terro. Tia el ongerod. Kede feel sel atmosphere er a wherever you go, a rechad a di casino, casino, o. E doker a se ngera mo se. Ng klemengetel a taem e me tia el mekngit. E kid a di orrenges er tirka el chad el di melekoi a kngtil e kid tia el uaisei el buled. Ka me becherei me kuk ta el lebo e desang el mekngit e denguu el choitii. You know? Me tirke el mo mengedecheduch er a rua, aika el Olbiil er a Kelulau me a remlo er a. Tirke kot el meduch el actor, se melaok a cheldechederir e sel bo el dechor el quote a verse er a Biblia er tir, me a klaumerang er tir, me a lekong prostitute. Like I said, tirke tedei er a rechad el mla, a redil el bla charge er tir er a prostitution, e diak a casino. Oi. Me aikang a betok el ua money laundering el ngar er ngii e diak a casino. Le tirke el chad er a commission sel bo loruul er tiang, e sel udoud a lsekum te oba 10,000 el mei, e ng cashier check el ngar er a bank, me a lechub e ng ikel authorized el udoud el dolab money order, ng cashier check e ng ngerang. Ng a kumdasu e ng diak di beltuu el olab aika kid el udoud el ngar er a torangk el olab el me tmuu, el me te declare. Me kemiu a di melekoi el rous el base er a 1950 something, er a se er a taem el casino a mera el mle kloklir a redengerengel el chad me a rechad el sorir el ouba kutsi. Ng di chelecha tia mla mo game el kmal clean, transparent, el rokui el transactions a lomes el ngar tia el mesil. Le tirke el chad er a commission a obengterir a every time el mei aikang e te omes er tir. E solang e kede mo rullii el uasei tirke el ngar er a finance a tax, ngike el chad er a tax er a ngar er sei omes a every transaction in and out. E sel end er a 24 hours, e te make a payment. Okay? Okay. Ng kora dosaod er ngii tirke el chetirir a di chetirir. A rechad tia, kede change a betok el tekoi er ngii, te di mo metik er a, le tirka a chetirir tia el tekoi el casino. O, te chetirir ng di te kuk uasei, aika kid me aika kid sel mekedmokl. E ng kmal ungil improvement el mer tia kid el Ebil me ng kmal mo ungil merael. Diak, ng ungil. Di tir el mlo mengedecheduch e ng llemeltir el mengedecheduch. Ng di ngak a mo diak soak el orrenges er tir el mla mo enough a blak renges. Oi. Tia kid a chimo el ikang. Okedong el mlei. Oi. Tia rirengesii er tia el mlo merek el administration er a temel a former President Tommy Remengesau. E ng ulerrenges er ngii el mle mondai er a beluu er Oreor, blechoel sel dorrenges er a session e ng blechoel me tuobed. El mo, ng elii e ngii a mle tuobed. Me ngka el ulemekedong el mei a kuk uasei kam kerir a senator, le ng mla er a Olbiil er sel taem, ng oker el kuk uasei sel block grant er a beluu er Oreor me aike el CIP er a beluu er Oreor. Ngera me ng dimlak el, a Koror State, ngera me ng dimlak el ngai, me a lechub e ngera me a klou el government a dimlak lebesterir. E melekoi er ngii a governor er elii. O. Ng di el uasei ng se er a 2007 el mei er chelechang. Me ng 7 me a 8, tia kid a 9 me a merek. O, 3 years. Sel mo mechas a rengrir a kuk ngera me a bek el state a melai er ngii, e kemam a mo diak. Koror State a dodengelii el merael state. Me ng a government er chelechang a lak sebechir el afford el mesterir e ng diak a sebechir el nguu. Me ng diak kudengei el uasei ng oingerang e a government a mo harau a block grant er tirka el. Di Koror State a ngar er a 500, I mean, a 5 million or more budget er tir. E generate enough revenue el orrurt er a state er tir. Me ng diak kudengei el uasei. Omko ng ua ikemiu el aika el bebil er a state el lak lebong aike ng diak a sebechir el udoud. E te locha kmal mengirir aike. Ng di kumes a kuk uasei a governor er a Koror State a locha omes er ngka el babal me a mla mo medull er a sils e blak a rengul ngar er a, e dirrek el diak mo. Mo orous el mo er tirka el bebil er a rengeleked el di mla er a kellail e diak el tobed a skuul me diak a uchul a urerir, mo orous el mo er tir. O, e kemam a kuk mla mo klou el chad e ngar er ngii a skuul me betok a udoud el ki mo suk el ki ungil a ureram. Oi, pi kemam e sel bo lungil a eanged e bo lebetok a cheldim e kuk le me odimam. Ak kora omdasu el uaisei. Oi. Le omko te mo demand el uasei le mei, le mei e lak el besterir e ng techismerii a ngerang. Oi, e ng a kumdasu e ng something has been done. Ng di tia kid a Koror State el mechar a mlirir e kora, ngak tia el uleker er ngii el uasei a rokui el belsiu ng up to date, ng diak a blals el mo ngetakl. Ngike kid el mo ouchais el uasei el mo lmuut er a belsel tia el Koror State er a dudul, a ki blem harau. Ng diak a kora behind er ngii el payment er ngerang. Capital er tir se kid el uasei ng telang, se mle 5 million, a bla leharau er ngii. 500,000, I mean, se ng $500,000 el ngiluu er a NDBP. Te mla pay er a rokui. Le ng a kumes under leadership er a ngka kid el Yositaka Adachi. E ng count a every penny el make sure e ng diak el tobed el mo er a ikel diak el authorize el mo er ngii, me a lechub e ng diak a kora di omengitel a udoud el diak a kmal ungil uchul. Okay? Okay. Me ng diak kudengei el uasei ngera uchul me ng diak lolai er ngii. Ng locha ungil besrir me ng uasei er sel bo ungil besum e kabelment e beskemam. Ngar er a kmeed el 2 point some million er chelechang a se kid el block grant sel dirkak el nguu. Le ngar er a 800,000, so we're talking about 2.4 million. A lsekum kede count er a 2009. About $2.4 million sel kid el melai er ngii, at least. Okay? Okay, tia kid a chimo el ikang. Okedong el mlei, ak uasei, le bla bo lungil taem. Oi. El Olbiil er a Kelulau el rellii a llach el mo er a tokuni tirka el chad er a skuul, tirke el bus driver, me tirka el meruul a kall. Me sel ua chelecha el duk summer chelecha el diak a skuul, e kuk bo lolengull me lak lolemolem el udoud el ongir sel kuk sisebel er a skuul e kuk lluut. Ke mo er ngii el uleker, e? el uase ka denguu el mer kau. A rengelekem te di omengull 9 months. E? Ko ker er ngii. Sel doker a tekoi, kede blechoel nguu el mer kid el uase tia ng soak el tekoi, ng ungil er ngak, ng ungil el tekoi. Me ka mdu el uase omko ke oureor el bus driver me a lechub e kuk a kall er a skuul. E? E ng a rengelekem tirka te di omengull 9 months, a ikel 3 months e ng diak lomengur. E? Me a lechub a dengki me a ralm ng uaisei. Me te nguu sel ududel er a year el nguu el mei e merekong e divide er ngii er a ikel 26 pay period. Understand? Instead er a lese, kede harau er tir er chelechang a $12,000, lese, $10,000 in 9 months. E te nguu a $10,000 el nguu el mei e divide er ngii er a 1 year. Ng ngar er ngii a 26 pay period er a chelsel a 1 year. E sei kid el ududir er chelechang a losuk er ngii el mo, e a bo lulengull a skuul. E a skuul er chelechang a dirrek el ngar er ngii a training, dirrek el ngetachel a window, dirrek el betok el tekoi, a ikel 3 months e brother te ngar sei kid el, e ngar er ngii a ikel program er chelechang el uase ng diak loruul a kall me te kuk merael a omesuub me a cleaning el occupy aike kid el temir el diak a ngalek er a skuul, me sel kuk belsiseb a skuul, e mla mechesbereb er a chelsel a kitchen, e mla change a ngerang, e? Me tirkang a omomdasu e te di dengchokl er sel ta el sils el mo klebesei el mengiil er a ngalek er a skuul el lmuut el mei? I don't think so. Le sel ududir er chelechang a chelsel a 1 year, a lenguu el mei e divide er ngii er a chelsel aike kid el 1 year. Ng diak el nguu a 9 months el lenguu el mei el divide er ngii. Le omko kede mle uase a lsekum ng 10,000 e kede nguu a 9 month el nguu el divide er ngii er sei kid el udoud. E te kuk kmal mo klou el udoud a lsekum kom kuk mo start el oba bekak. E a lenguu el mei el divide er ngii er sei kid el 1 year, ng ngar er ngii a 26 period, el pay period el ngar er a chelsel. E te di ua rebek el chad. Sel bo lulengull a skuul, e te uase, okay, e le kede mo omtechei a ikel screen, el kede mo screen el mei e ng mat, e merekong e move aika el tebel el mei mo er tia, e remiik, e osbereber, e mekerang, betok a ikel dula se ng sorir el meruul er sel temel a skuul, ng di diak a sebechir el remuul, aike kid a bo loruul er a chelsel aike kid el edei el buil el dibus a rengalek er a skuul. A da. Okay. Okay. Ia, kid a chimo el ikau. One more le kede, Aitori mo. Le di kutobed aika kid el two el omereng el saul me a lechub e ng di three. Oi, me di mo beskak. Teodak el mo, teodak e kmal meskau. Oi. Me ng a kot el omereng el saul a mo er a kid el former governor, Chance Kebong. Kmal mesaul er a temel el di volunteer e film aika el rokui el ua match lighting, me aike el rokui el bo lsebechir a rechad er a beluu er a Belau, e kmal ocholt er a MBTV. Me ng kmal mereng a sulel, e dirrek el mereng a sulem, mo sebechem el nguu el ochotii me a rechad el ngar er ker me ker a mo medengei el kmo uasei a beluu er a Belau ng ua ngera a teletelel er chelecha el sils. Uaisei. A rolel me a ngera me a ngerang. Me a leko ng kmal mereng a sulel a Chance Kebong el kirel isei kid. Uaisei. Dirrek el okedong el mlei, dirrek el kmal mereng a sulem, tokuni tirke el chedam el tir a kuk mle bedul a beluu er a Ngiwal. Oi. E mle film er tia kid el groundbreaking. Me ng mlo sebechiu el kuk nguu el ochotii, me a kuk chad er a Ngiwal el ngar er a Oreor el mlo diak el mei, me a kuk chad er a Ngiwal el ngar er ker, me a rechad er a bebil er a beluu er a Belau, a kuk mlo sebechir el mo medengei el kmo uasei ngera mla er ngii er a beluu er a Kiuluul. Oi. Sei kid el sils. Te kmal di mereng a suliu el terung el kirel isei kid, e sel ua lulebongel el omereng el saul, a dirrek el kmal mereng a sulel a Governor Adachi el mlo sebechel el me tuobed, e mechisii a teletelel a government er ngii, me aike el rokui el ngii a mla kudmokl. Oi. Me ng ua blo el bleketakl er a rechad el tir a ulerrenges, me a rechad el ulemekedong el mei, me a leko te kora di ousbech er tiang, e olengit er kau. Oi. Me a leko ke di mo mengelulau er ngii el kmo uasei, a leko sengkio er tirke el terung el mereng a sulem, a eko er kau. Sei kid a kuk kora chetengakl el kora kemiu el tedei el me a tekoi kede el chad el kuk mla mei aika el omereng el saul er chelecha el tutau. E me aike el bla medung, e Kristo Bailey me a kuk Monday. Okay. E bo dekasmesumech. Oi. Me a le uaisei kid e di bo doreng a sulir a rechad el mlo sebechir el obengked el me lmuut er chelecha el sikang. E ng ua ikel blechoel dosaod Aike el rokui el ker el mle soiseb a diak luldesuek, me a lechub e le moktek er ngak e kuruul aike el ker, e ng moktek er a rebeluu el mlei, me ak di miluches el oltirakl aike el moktek, di lsekum ng lorael a ngelsengsel e ng sebechir el omekedong el mei. Kede sumechekl a Monday e kede otobedii el ngar sei kid el moktek. Okay. E dirrek el ikel nger er aika el ker, me ng dirrek el di osisiu. Orrenges er ngii me a ungil besul er a rengum, e mnguu mo ousbech er ngii, e a mo ousbech er ngii a lta ng ngar er ngii a lekedmeklii el kmal mo ungil er kau. Ng di lsekum ng kuk mekngit e lak mnguu el mei er a rengum e mchelbill er ngii le ke mo smecher. Ng ulechoitii. Okay. E ng ua ikel mla medung, di soad el omeklatk e kmo sel educational program a sponsored by Senator Melit Metuchel. Me tia el birthday message a sponsored by Jennifer Yano. Tia kid el Ngerengel a Cheluu me a lechub e ng public forum a sponsored by Senator Diaz me a Ngerengel a Cheluu. Aika el rokui a live broadcast er a WWFM 89.5 me a leko er kemiu el in stereo me a MBTV channel 26 er a bek el tutau. Kom kmal mesaul er a temiu, e aikakid a, seikid a, aikakid a ikel kuk mlo sebechel el me tuobed. Ng ua ikei kdilung a klisur bai ikel bebil me a kuk Monday. I see. E bo dotuobed, di dolengit er a rebek el chad el kmo bo dedak e de ngar er a nglunguuch, dolengit a klengeltengat el kirel a beluad er a Belau, me a rokui el leaders le ng ua ikel bla ltuich a governor, ng mo medengei el kmo a Belau er chelechang a ua ngera chelebuul, ua ngera chelebuul a lengar. Me kede di olengit a klengeltengat er a Rubak el Dios, e ngii a di mo ungil a rokui el tekoi. E sel ulebongel, e Senator, di bo momtechei er kemam. Oi. E mo er ngii a sulir tir el chad el staff er a WFM. Uchul aika el rokui el tekoi a ungil merael. A dame ikangkung, e di dongiil er a, e kid el ngar er a ngklel a Powerball. Oi. E a kluk, me a Monday, e er a mlidiul. E dolengit er a rebek el chad me bo lsebechir el mo er a ikelesia. Okay. A dame ikangkung me a Monday. Okay, me ikang. Dalo sel sola tia el morrenges er a Superstation WWFM, tia kid a mo ulebongel er a Ngerengel a Cheluu er a chelsel sils, e please stay tuned, e kede kuk mo meruul er a Powerball er a tutau me mngai ikel receipts er kemiu el otobed, e domes el uase te rua tang tirke el kuk mo lucky el mo win er tiang. E a ikel tekoi el rokui el mildung, a kmal di opinion er ngak, me a lechub e ng di uldesuek, ng diak el design to hurt anybody, me a ngerang, a kmal di melekoi a kuk uldesuek, sebechir el ousbech e kom mai, a lak e disregard. A dang, e solang e kid a melemolem el beluu kom orrenges er a Senator Toribiong, er se er a luasei ng kmal soak tia el system el dengar er a chelsel le ng mo sebeched el me tuobed e kakebosech er a uldasu, e sel bo lemerek a kid el kakebosech er kid e kede mo oba chimo el uldasu el base er a majority. A dang, me tia el beluad a ngar er a democratic society me a lechub e ng system, me kede mo melemolem el chedecheduch er a delongeled e ocholt a uldesued, me ng sebechel a beluu, tirke el ngar er a leadership position a sebechir el mo medengelii a mentality er a beluu el uasei, di ua ngak er chelechang. Se er a bo kudengei el uasei a mentality er a beluu er a Belau er chelechang a mla omakes el bedul a uasei ka me dolasem er tia el casino, me ak kmal di publicly ouchais er kemiu el uasei ak mla mo oldubech er ngii le te mla mo betok el chad er a Belau a sorir. E tiang a ngak a support er tirke el, me kede ngar er a majority rule, me tirke kid a rule, me kede mo obengterir e kudmeklii a kuk sorir. A dang, e? Okay, me a dalo se me aika el rokui, don't forget to drink water like myself, you see. Stop drinking water. Drink about seven or eight of these and you live much longer and you're gonna be healthy if you drink water, especially stop drinking water. Okay? For now, hey, stay in good health, you know, and make sure you exercise every day. Bye bye now.